Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră đŭng rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang đŭng rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp. Wưng êgao amâo djŏ knŏng mđĭ ênoh jih kơ ala čar ti êngao, boh mnga ti Tây Nguyên. Lŏ ñŭk kma ktang kjăp hĭn hlăm dŭm anôk čhĭ mnia če ruah mnơ̆ng msĕ si Nhật Bản, EU, Mỹ, kčŏ kru kdlưn đĭ kơ mnơ̆ng doh jăk, klei mlih mrâo, klei đĭ kyar mơ̆ng mnuih ƀuôn sang leh anăn dŭm knơ̆ng bruă dŭm krah. Ƀiădah, êngao kơ dŭm grup mngač kdlưn đĭ, hlăk tuôm lu mơh klei dleh dlan gun kpăk. Anăn lĕ, lu grup mngač kdlưn đĭ hlăk tuôm lu klei dleh dlan, mâo mđĭ ênoh hlăm krĭng. Anei yơh klei dleh dlan kơ bruă lŏ hma ti Tây Nguyên. Lŏ kdlưn ngă hlăm dŭm klei čoh čuăn mkra mđĭ bruă lŏ hma krơ̆ng kjăp wưng êdei anăp. Klei anei čiăng kơ mâo klei jêč hmăr mơ̆ng knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, mbĭt hŏng dŭm hdră mnêč ruh mtlaih klei dleh dlan, mđĭ ênoh mnơ̆ng čhĭ mơ̆ng Tây Nguyên, ti anôk blei mnia hlăm ala čar leh anăn ala čar tač êngao hlăng wưng ti anăp. Êgao 3 mlan mưn lăn, pioh mkŏ mjing 2 hêktar pla mkai ti xã Knông Lăn, Ea Mơr, čar Gia Lai. Truh yan hruê 3 boh, dua ung mô̆ amai Văn Thị Toán, msĕ si dôk dlông kăm pui. Kyua ênoh mkai trŭn gŭ dôk mă knŏng 3.000 prăk sa kĭ. Kâo tĭng mkă, hlăm 1 hêktar bi liê giăm 160 klăk prăk. Bi liê prăk kơ bruă gưl anei đĭ mnuih blei mơ̆ng knŏng 3.000 prăk, snăn gŏ sang kâo hrŏ luč. Klei yăl dliê čăm msĕ anăn lŏ mâo lu bliư̆, hŏng lu mtam mnơ̆ng pla mkăn ti Tây Nguyên. Mnuih ƀuôn sang anei hlăk koh hĕ ana boh ƀơr bi gŏ sang miêt mkriêt mkriêm kriê dlăng dŭm thŭn êgao. Dŭm hruê anei, ênoh čhĭ mblei trŭn gŭ êdi, mnơ̆ng jơr lu đei. Knŏng mâo mnuih blei ti sang čơ hriê blei hliê mơh, ya wăt sâo riêng msĕ mơh, digơ̆ hriê blei kăn lu lei, bi pla mjing lu msĕ anei, ti bĕ thâo bĭt anôk čhĭ. Klei pia djŏ yan trŭn ênoh, pla lŏ koh wĭt nao lu bliư̆. Phŭn mâo gơ̆ lu mơh, êngao kơ mnuih ƀuôn sang jưh knang đei ba čhĭ kơ êlan mur kơ Trung Quốc. Snăn kƀah klei bi hgŭm mơ̆ng bruă pla hlŏng kơ ba čhĭ jing klei tal êlâo. Amâodah ya wăt leh bi hgŭm mbĭt, snăn klei ƀuăn rơ̆ng adôk kƀah. Klei mdê hĭn, mnơ̆ng pla mơ̆ng knŏng ba čhĭ boh mkra mjing mnơ̆ng adôk kƀah. Snăn ênoh mnơ̆ng amâo mâo đĭ, khăng jơr lu êgao hnơ̆ng. Dleh čhĭ mnia, bơni kơ hlăk mmông pĕ truh yan. Msĕ si gŏ sang neh Phương Thị Hiền, sa hlăm dŭm gŏ êsei pla boh êrăng lôk hương chi êgao yan. Djuê boh mâo ba čhĭ jăk, kyua mâo klei bi hgŭm hŏng êpul bruă, ƀiădah neh Hiền ăt dôk hnĭng mơh, sĭt anôk pla ƀrư̆ prŏng ti dŭm krĭng mkăn. Snăn klei kƀah boh mnga êgao yan adôk mâo amâodah hơăi. Knŏng huĭ mgi dih pla lu amâo mâo anôk čhĭ, ênoh čhĭ kăn hơĭt. Êngao kơ anăn, kphê jing sa hlăm dŭm mtam mnơ̆ng pla phŭn mơ̆ng čar Dak Lak, ăt kăn tlaih lei klei msĕ lač anăn. Bi hlăk dŭm mnơ̆ng yua kơ bruă đĭ yuôm, anôk čhĭ amâo mâo hơĭt, snăn ênoh ba wĭt mơ̆ng ana boh anei kăn năng mơh. Mâo êbeh 4 hêktar kphê ƀiădah klei hdĭp gŏ sang Amiêt Y Sinh Niê ti xã Čư̆ Nĕ, Kdriêk Krông Ƀŭk, čar Dak Lak kăn êbeh biêr lei. Dŭm thŭn giăm anei, kyua đang kphê leh sui thŭn, kčăng kơ pla mrâo, prăk bi liê kơ bruă ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ hrô̆. Snăn lu êgao hnơ̆ng, ênoh hruê pĕ kphê trŭn, Amiêt Sinh Niê mlih hĕ mâo ƀiă phŭn kphê hlăm war pioh pla ana boh mkăn. Dŭm thŭn giăm anei, anôk čhĭ kphê trŭn, bi hlăm anăn prăk mưn mnuih mă bruă, blei mnơ̆ng yua ƀrư̆ đĭ, snăn ênoh ba wĭt mơ̆ng kphê hrŏ êngă, mlih pla ƀrư̆ ƀrư̆ čiăng kơ mđĭ boh mnga, mbĭt anăn lŏ pla dơ̆ng ana boh, đru mđĭ ênoh ba wĭt kơ gŏ sang. Pioh ƀrư̆ ƀrư̆ ruh mtlaih hĕ dŭm klei dleh dlan hlăm bruă mđĭ kyar anôk čhĭ mnia hlăm krĭng dŭm čar ti Tây Nguyên, hlăk gĭr ktưn mtrŭt mjhar lu hdră mnêč. Hlăm anăn, bruă rŭ mkra leh anăn mđĭ kyar dŭm mtam mnơ̆ng OCOP, hlăk mâo mklă nik jing hdră mnêč ba wĭt boh tŭ dưn klă sĭt. Gĭr ktưn pla mjing hlue si hdră mnêč tŭ yap OCOP, amiêt Trần Văn Hạnh ti xã Bàu Kan, kdriêk Čư̆ Prŏng, čar Gia Lai. Lông ba pla ti bŭng tây hlăm krĭng ba čhĭ kơ mnuih kăp blei hlăm krĭng leh anăn ti êngao. Kâo ngă ruĕ mnơ̆ng pla ô kôp leh anăn mâo hră tŭ yap mơ̆ng čar. Klei anei đru êpul bi hgŭm bruă hưn mdah rup êbŭng tây Bàu Kan truh hŏng dŭm mnuih blei tar kluôm hĭn. Hdră bruă ô kôp mtrŭt mjhar dŭm čar ti Tây Nguyên wưng êgao mkŏ mjing leh klei hưn ktưn hlăm mkŏ mjing dŭm mta mnơ̆ng hlăm krĭng. Lu gơ̆ asei mnuih ƀuôn sang hlŏng kơ êpul bi hgŭm bruă, knơ̆ng bruă dŭm mkra ngă yua klei tŭ dưn leh anăn mđĭ ênoh čhĭ mnơ̆ng mơ̆ng leh mkra mjing, djŏ si klei čuh čuăn mnơ̆ng doh jăk siam, djŏ si klei čuăn tliêr kjăp kơ mnơ̆ng doh jăk mơ̆ng hdră bruă ô kôp. Sa păn mta mnơ̆ng mkra sĭt tŭ boh kroh mơ̆ng knơ̆ng bruă mâo yap, dŭm mta mnơ̆ng anei êngao kơ bruă hưn mdah hŏng tue hlăm ala čar, knơ̆ng bruă lŏ ba čhĭ kơ Hàn Quốc. Êpul bi hgŭm bruă mâo dŭm mta mnơ̆ng hing hlăm krĭng čư̆ čhiăng msĕ si êa tiu dliê, knŏng krĭng măng đen mâo đuč, anei lĕ mơ̆ng tlâo mtŭ mơ̆ng čar. Ară anei krĭng Tây Nguyên mâo 141 klei bi hgŭm hŏng lu mta mnơ̆ng hing ang msĕ si kphê, maka, êa hnuê, boh ƀơr. Leh anăn mâo 583 mnơ̆ng ô kôp, mâo tŭ yap djŏ hnơ̆ng čuăn ô kôp leh anăn mâo mnuih blei yua đăo knang khăp mnih. Êngao kơ anăn, bruă mđing kơ mkŏ mjing hmei mŏk mkra mnơ̆ng, leh anăn mkra mjing mđĭ ênoh čhĭ mơ̆ng hlăk jing êlan hdră mâo lu čar ti Tây Nguyên hlue ngă. Tây Nguyên anăn lĕ krĭng pla boh kruĕ hruĕ prŏng êdimi kluôm ala, hŏng 6700 hêktar. Êlâo adih, tuôm mâo leh ênoh boh kruĕ hruĕ trŭn gŭ ngă kơ mnuih ƀuôn sang hrŏ luč. Ƀiădah dŭm thŭn giăm anei, bruă ba yua sang mai mkra mjing boh kruĕ hruĕ mbĭt hŏng krĭng pla mơ̆ng mnuih ƀuôn sang, đru mguôp hơĭt kjăp leh anăn mđĭ ênoh čhĭ kơ ana boh anei. Yap thŭn anei kơ bruă ba čhĭ boh kruĕ hruĕ đĭ 150 drei êtuh. Mơ̆ng thŭn 2021 truh ară anei, ênoh boh kruĕ hruĕ adôk đĭ mơ̆ng 12 truh 15 êbâo prăk kơ boh kruĕ hruĕ ba čhĭ piăm mkra mjing. Hŏng boh kruĕ čhĭ boh mtah kơ ala čar tač êngao, hŏng ênoh đĭ hĭn mâo 25 truh 30 êbâo prăk. Mbĭt hŏng anăn, bruă mkŏ mjing bi hgŭm mđĭ ênoh čhĭ, bi liê kơ bruă mkra mjing mnơ̆ng mơ̆ng dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra, dhar bruă kphê mđĭ ênoh čhĭ mnơ̆ng pla phŭn anei. Tĭng yap hlăm êma mlan akŏ thŭn, ba čhĭ kphê mâo 889 êbâo ton, hŏng êbeh 2 klei đôlar Mi. Amâo djŏ knŏng đĭ 24 kdrêč êtuh kơ hnơ̆ng, lŏ đĭ 54 kdrêč êtuh kơ ênoh mkă hŏng gưl anei thŭn dih. Kluôm ala ară anei mâo 3600 anôk čhĭ kphê điêt leh anăn prŏng, digơ̆ hlăk mlih mrâo pioh pla mjing leh anăn mkra kphê doh siam, kphê jăk, kphê Việt Nam, hlăk mlih mơ̆ng kphê bi lŭk mtlai msĕ êlâo, mlih jing kphê doh siam leh anăn kphê jăk, mđing răng leh anăn đru kơ mnuih ƀuôn sang mđĭ ênoh čhĭ mnơ̆ng. Cho người nông dân tăng giá trị. Tỉnh đang xây dựng một cái đề án phát triển cái vùng cà phê cảnh quan có diện Čar mkŏ mjing hdră bruă mđĭ kyar kphê doh siam êbeh 90 êbâo hêktar. Dhar bruă lŏ hma leh anăn mđĭ kyar ƀuôn sang bi kƀĭn mkŏ mjing dŭm klei bi hmô, bi hgŭm bruă pla mjing hlue mnêč bi hgŭm mbĭt, mơ̆ng bruă pla hlŏng kơ mkra leh anăn ba čhĭ. Thông suốt từ sản xuất đến tiêu thụ, chế biến. Krĭng Tây Nguyên ară anei mâo 87 anôk mkra mjing kphê prŏng, truh 36,4 kdrêč êtuh hlăm kluôm ala. Êngao kơ êbeh 20 boh sang mai mkra mjing djam, mâo hnơ̆ng êran êbeh 300 êbâo ton sa thŭn. Dhar bruă mkra mjing mnơ̆ng ƀrư̆ đĭ yar. Mkŏ mjing bruă mă, mđĭ ênoh ba wĭt gơ̆ giăm 200 êbâo mnuih mă bruă. Mbĭt anăn, đru mguôp mlih mrâo mnơ̆ng pla hlăm krĭng Tây Nguyên, hlue hdră pla mjing mnơ̆ng pioh čhĭ kơ anôk blei mnia hlăm ala čar, leh anăn ala čar tač êngao. Êngao kơ bruă lŏ hma pla mjing hlue mnêč hữu cơ, jing êlan hdră hlăk ngă mâo dŭm čar Tây Nguyên trôp mjhar hlue ngă hlăm wưng giăm anei. Klei anei amâo djŏ knŏng mkŏ mjing mnơ̆ng doh ba mtruh kơ mnuih kăp blei ƀơ̆ng, lŏ ba mđĭ ênoh čhĭ kơ mnuih pla mjing. Krĭng plă tiu xã Nam Yang, kdriêk Đăk Đoa, čar Gia Lai, mâo boh prŏng giăm 100 hêktar. Mđing êdih hlăm anăn mâo 10 hêktar tiu mâo hră tui yap hữu cơ. Hŏng ênoh tiu giăm 80.000 prăk sa kĭ. Ară anei mnuih ƀuôn sang mâo ƀơ̆ng mnga. Ƀiădah ênoh asăr tiu mra đĭ êbeh mkrah tơdah mâo tui yap hữu cơ. Kyua anăn mnuih ƀuôn sang xã Nam Yang hlăk mlih mrâo bruă pla hlue si mnêč hữu cơ. Êpul bi hgŭm iêu dŭm knơ̆ng bruă tui yap kơ tuôm hriăm mnuih ƀuôn sang mnêč pla mjing hữu cơ leh anăn mâo hră tui yap hữu cơ. Sĭt ngă mkra mnêč hữu cơ, snăn tal sa lĕ krơ̆ng kjăp klei suaih pral kơ mnuih pla mjing, tal dua lĕ mâo ênoh mnơ̆ng mơ̆ng knơ̆ng bruă ba čhĭ kơ ala čar êngao. Hlăm wưng êgao lu kơ anôk pla tiu hlăm ala čar mâo hlue ngă klei čoh čuăn bruă lŏ hma jăk, mâo dŭm êbâo hêktar tiu mâo yap rainforest, mâo 70 hêktar tiu mâo yap hữu cơ. Hŏng dŭm hdră mnêč kla sĭt hlăm bruă rŭ mkra pưk sang êlan klông, ba mnêč mrâo hlăm bruă pla mjing, mkra mjing mnơ̆ng, iêu ba mkŏ mjing đĭ ênoh čhĭ pla wah dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra, êpul bi hgŭm bruă hŏng dŭm boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang. Mnuih ƀuôn sang bruă lŏ hma pla mjing hlue mnêč hữu cơ bi hmăng ênoh čhĭ đĭ ti krĭng Tây Nguyên, mra ƀrư̆ hruê ƀrư̆ đĭ hĭn. Mơ̆ng anăn, ƀrư̆ hlue ngă klei čoh čuăn truh thŭn 2025, hnơ̆ng đĭ lar GDP bruă lŏ hma kluôm krĭng mâo êbeh 3 kdrêč êtuh hlăm sa thŭn.